aemaise o le aufaigaluega. Malo lenei avanoa aemaise lava foi le susuga i le feagaiga, susuga ia Gafua ma le Lotu, ma le avanoa ua mafai ai ona fesoasoani atu i luma o le lotu ma le Ekalesia i lenei ituaso. E fai lava e le Atua mea tetele i lo outou soifua ma lo tatou ola. Feiloai foi ma nisi masani ai le atunuu i lenei lotu ma le Ekalesia. Faatalofa atu i le suafa o Iesu Keriso. E lauga i le suafa o tatou Alii, suafa o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Ia ou alofa ia te oe, le ua alofaina ua ia te oe le Alii. Luka lona mataupu muamua, a o si vaega o 28, ma ua o le foi taeao. Chosen as a text for this morning from the Gospel of Luke, chapter 1, verse 28. Ae fia faamamafa i le lauga o lenei taeao le faitau e faapea, alo mai, alo atu. Po o le faasaga mai, faasaga atu. Tau mafaufau po o le a le faa-Peretania o lea mea. Alo mai, alo atu, faasaga mai, faasaga atu. O le uiga faapea, face each other, face one another. Ia, faapalagi lena. E le tau sulaina le toga lelei puipuia le atunuu. E le tau laeia foi le maa osofia, aua ua masani lava le tupu i aga faatupu, masani foi tamalii i aga faatamalii. A tupu aga ma tamalii uiga, e fesiligia lona tupuaga. Fesiligia. Pe a tamalii le mea e te faia, e fesiligia lona tupuaga. Tamalii tupuaga, tamalii foi aga a le tagata. A saili la le mafuaaga ma le tuaeleele o ia upu, e mafai ona ou faapea atu, o le mea e sosolo i le toto. O le mea e masani ai le tagata. Se o le mea e masani ai le aiga le la. E amio solia, e aga tausafia, e fai mea lelei. Ae mai lea o le tala a le poto faa-Samoa po o le atamai faa-Samoa, se soo lava le moasope i le moasope. A o le faanaunautaiga ma moomooga o le loto, e sosoo le fau ma le fau. Ia pau le toa, tulai se toa e faaauau galuega lelei, ua masani ai lau failauga o le atunuu. Masani ai tama matutua ma tina matutua. E upu ia. A o le uiga solia lea o le tagata ua tau le maua i aso nei. Very hard to find such a person with such character in these days, nowadays. Oge tagata faapea i totonu o nuu. Oge tagata faapea i totonu o ekalesia ma aulotu. Ua mativa aiga i tagata faapea. Ua tau le maua foi i totonu o faigamalo ma faapotopotoga ni tagata faapea. Tagata e amio solia. A tau loa le tagata Samoa, e le o na o oe, na faapea o oe le Samoa. Tau loa tatou Samoa, ia e lavea ai ou matua, e lavea ai lou aiga, lou nuu ma lou faasinomaga. Ese mai le palagi. A tau le palagi na o ia ma ona matua. masani le ola toatasi. Ae a fesiligia le tagata Samoa, e fesiligia lona tama, fesiligia lona tinā, ma lona aiga atoa ma lona faasinomaga. Fea sau ai? Fea sona nuu? O ai ona matua? Fea le aulotu ma le Ekalesia e sau ai? A tauvalea la le tagata, e tauvalea uma lava lona aiga ma lana faasinomaga. Ae a taulelei, e faapena foi ona taulelei aiga, Ekalesia, lona nuu ma le mea sau ai. O le mea lea e faaeteete ai le tagata i ana mea fai, ina ne i tauvalea ma tauleagaina lona aiga. O le mea lea e taua ai le tausia lelei o le va, le va fealoai ma le ava fatafata. Ia iloa ona faamalie le va, le va o le isi ma le isi. Le gata i lea, ia iloa lau gagana, ia iloa ona e tautala, ia iloa ona e savali, ia iloa ona e nofo, ia iloa ona e faasoa. Ia ia te oe mafaufauga lelei, ia iloa ona e filifili, filifili tatau. Auā a sesē ma e sasi, e le na o oe e afaina, e afaina uma lou aiga ma le faasinomaga o oe. I faataua la le va, le va fealoai ma le fefaaloaloai. Auā a lelei le va lea, pe a lelei, e fiafia tagata, e fia faalogo tagata, e usitai tagata, e malilie foi tagata. O le va fealoai, e lua upu o le a fausia ai, o le va ma le fealoai. Le upu va, o le avanoa i luma e fesagai ai tagata. O le va o le fatafata ma le tuli o le isi tagata. O lea le upu e tau o le ava tuli. O le ava fatafata, a o le avanoa e faafesagai ai. O le upu faaaloalo e sau mai le upu alo. O le itu i luma o le tagata. Alo mai, alo atu, faafesagai. Alo mai, alo atu. O le afio mai o Iesu i le lalolagi, na afio mai e faaola le lalolagi, ma ia ola malie tagata uma. E oo lava i le tagata pito itiiti ma le faatauvaa. Ae ina ua agasala le tagata, e le toe i ai lava se isi mea na te faalelei le tagata ma le Atua. O le aga le va tagata ma le Atua. Ua afio mai Iesu, ua mafai ai ona faalelei le va lea. Ua faafesagai ma fealoai le tagata ma le Atua. O Iesu, na ia faafesootaia le tagata ma le Atua. E le i faapito la se tautua a Iesu, ae na tuuaulafo lana vaai i e ua mama'i, e ua tigaina, e ua agasala, ma e ua tuulafoaiina. O le mea lena la e talanoa ai Luka i le vaega o le tusi sa tatou faitauina. Sii mai lea Luka le upu mai le tusi o Isaia, fai mai Luka, ua i ou luga le agaga o le Alii, auā ua na faauu ia te au. Folafola le talalelei e matitiva, faamalolo ia e loto momomo, talai le saolotoga, faapupula mata o e tauaso. Faataua Iesu, e ua pito i lalo, ma pito i tua. Faataua Iesu, o e masani le mulimuli, e masani ma le le taulia. O i latou ia, e le amanaiaina e tagata i na ona po. E le amanaiaina e le aufailotu Iutaia i na ona aso. Oo mai lava i aso nei. A ua oo mai Iesu, faataoto le alafua. Faataoto le fua, ma faasino le tagata i le mea e tatau ona ola ai, ma le ituaiga olaga e tatau ai. Ua ia faataua tua, faataua luma, faataua luga, faataua lalo, le agavale ma le taumatau. Oo mai Iesu, faataua le va feaoga'i o le isi ma le isi. Amanaia tagata uma, faatauaofia tagata uma i lona Malo. Le mativa ma le mauoa, le taualoa ma le le taualoa, le maualuga ma le maualalo, o le paloga, pologa ma le saoloto. A tuu mai foi i lenei aso, tupulaga talavou, ma tinā, ma tamaitai. E, e i ai le taimi e vaai maualalo i ai tagata. O faasinomaga o latou ia, fai mai o tuapā o Ierusalema, a inā e faatuʻumoʻomoʻo ai le au lē taulia ma le au lē amanaiaina, le au matitiva ma le lē tagolima, o e maulalo ma le faatauvā. Tuapā o Ierusalema. A o tagata faatauvā na, na filifili mai ai e le Atua le taupou o Maria e fai ma tinā o le Faaola. Fai mai le agelu, Se ua alofa ia te oe le ua alofaina, ua ia te oe, ua ia te oe le Alii. Aua e te fefe, ua alofaina oe e le Atua. E moni e alofa le Atua i tagata uma, ae le o tagata uma e alofaina na o e faatuatua. Na o e faatuatua. Faaaoga e le Atua le loto maulalo ma le faatauvaa e faaalia ai le tunoa o Lona alofa. Filifilia Maria le tinā e fai ma tinā o Iesu, tinā o le lalolagi. Faaaloalo maualuga, le faaaloalo auala ese. Tuu avanoa le Atua, amanaia le faatauvaa o le tagata e faia ai galuega silisili a le Atua. Le va fealoai, amanaia e le Atua. Ia ae o le Ekalesia ma le aulotu, tatou uma i lenei taeao. Filifilia lo tatou faatauvaa e faaauauina feau ma galuega a le Atua ma Lana Talalelei. Tofia oe, oe o le faifeau, oe o le aoao, oe o le tiakono, oe o le tinā, oe o le uso Ekalesia, oe o le tagata lotu, oe tupulaga talavou, tama ma le teine. Lava tatou fanau, ua filifilia outou, faaaogaina outou faatauvaa mo le galuega. Ae manao mai, tatou fetausiai, fealofani ma fealoai. E taua le va fealoai, aua le maopoopoga lea o se tino o taufai galulue. Alo atu, alo mai. Alo atu, alo mai. E taua ai ina le femalamalamaai. A oo ina femalamalamaai, e malosi le mea e tulai mai. E le tatau se alo pito tasi. Leaga e tigaina, ae alo pito tasi. E faaosoosoina foi oe i le pulepule tutū o mea ma faaseseina ai oe. Ae taua, e alo atu, alo mai. Taua ia o le matitiva fesagai, matitiva femalamalamaai, matitiva fetausiai i le alofa. Malosi, malosi lena mo le soifua auauna ma le soifua tautua o le tagata i le Atua, aemaise i totonu o le lotu ma le Ekalesia. Ua le faigofie aso nei, ua tele lava ina leai se ava fatafata, se ava sili ma se faaaloalo tele na leai, maumau atu. Aemaise lava foi tupulaga talavou, fanau iti. Fai mai lea se tasi o upu a se tasi o tama o le atunuu ua sopo tuaoi fanau. Ua leai a mamafa ona lagona i lona tama ma lona tinā ma lo latou va ma le faasinomaga. O le a se fofo? Ua silasila, ua silasila e tatou aiga, e le faigofie lena mo outou i Amerika nei. E le faigofie. Toe vaavaai o tatou aiga. Toe susue le va fealoai, le va fesagai o matua ma fanau. E lelei le alo mai o fanau alo atu matua, faasoa, ia femalamalamaai i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ae leaga le alo mai o fanau, ae leai matua, le alo atu. O le alo atu foi o matua ae leai fanau e fia alo mai. Aua lelei le va fealoai lena, ma femalamalamaai le va fealoai, e manuia aiga, e manuia foi lo outou aumau ai i lenei atunuu, manuia tatou Ekalesia ma tatou aulotu, pe a oo ina amanaia le va lea ma o tatou fanau. O le toe manatu taua o le va fealoai i totonu o tatou aulotu ma tatou Ekalesia, taua ia o tagata uma. Faatauvaa pe maualuga, malosi pe vaivai, toaga le loto pe le toaga foi. O le mea taua, aua le faatauagavale i so o se tagata. Aemaise lava le tagata pito i lalo ma le le taulia ma le le amanaiaina. Aemaise lava tagata na taua le iloa le va ma tagata malamalama. Ia iloa ona alo ma fefaasaga'i ma mafuta ma le tagata pito i lalo ma le vaivai. Galuega a le Ekalesia o le apo mai o tagata, ae le o le pule tagata. Le toe po se lilo ua tutupu pefea i au tatou aulotu ma Ekalesia. Teteva nisi, fai o latou loto, alo pito tasi, a ua leai se va fealoaloai. Ona o le alo atu ma faasaga i fafo, a ua leai se faasaga mai. A o ia toe faasaga mai. A aunoa loa ma le va fealoai, na o le faaletonu ma le tauleagaina le mea e maua tatou. Ekalesia taua le apo mai o tagata. Taua le faamaopoopo ma fetausiai ina ia ola tagata i le malosi o le Agaga Paia o lo o maua e oe ma tufa atu le malosi lena. A ola le agaga o le tagata, e fiu e mafaia so o se mea e te manatu i ai. Pe a ola le agaga, le agaga o le tagata. Fiafia e fai mea lelei. Fiafia e galue. Fiafia e tuuina atu lona ola mo le Atua. O le agaga lena ma le loto e manaomia e tatou, aua e malosi le loto e mafua mai le va fealoai, le fetausiai, le felagolagomai, le femalamalamaai, le loto e faapaia e le Agaga Paia. Tupu mai le loto lena, fia tautua lelei, fia fai mea sili mo le Atua. Tupu mai foi le loto lena, le fefaamagaloai. A tatou maua le loto fai mea sili lena, ona taunuu lea o saafiafiga a le atunuu. E le tau sulaina le toga lelei. E le tau laeia foi le maa osofia, aua ua masani ai le tautua lelei ma le tautua fiafia. Ekalesia, sagai ane i ou faiva manaia, faamalolosi, loto tetele, aua ma le faalogologo tiga. Tuu i le Atua lau tautua lotu. Tuu i le Atua lau auaunaga. O le Atua na te faamanuiaina ma faamanuiaina. Va tutu nonofo le Atua ma le tagata, na auina mai ai Iesu Keriso lona Alo, na maliu ma toe soifua manumalo, ina ia faapaia ma faamamalu ma faaleleia atili le va fesootai atu ma le va feaoai o le tagata ma lona Atua. Manuia tele lau lotu ma le Ekalesia Seattle 5 e ala i le ola. Manuia le Atua i lo outou soifua galulue ai mo ia. Faamanuia foi le Atua ana auauna, toeaiina, faletua, aufaigaluega ma mafuta ai le tapuaiga i lenei taeao. Ia le laulaufono a le Ekalesia, manuia outou tulaga talavou, i le lumanai, mama, tina matutua, faamanuia le Atua. Na tatou pese, e pese le saunia e pese.